Daytoy di aldaw nga inarami apo, umay kayo, tagraksak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin idiri, diayat di Diyos anasudi, tuyal daw napili, daytoy dial daw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagraksak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet kan Iti daytoy a Domingo rambakan tayo ti piyesta ti nasantuan a pamilya. Ti pamilya ni Apo San Jose, ni Apo Santa Maria, ken ni Apo Jesus. Iraman tayo met ti kararag tayo. Special intention ni Felicidad Tibia, Elma Tibia, Virgin Tibia, Vanji Tibia, Isabel Tibia, Araw ken Joy Solivio. Kakabsat ti pamilya ti Diyos, datayo at tao na, datayo nga anak na. Maibilang tayo, anasantuan babaen ti pannakairanod tayo, ken Kristo nga anak na. Pabilgan tayo daytoy a pamilya, pasantuan tayo daytoy a pamilya. Tapno maikari tayo makiranod, iti daytoy na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabasolak, iti panunot sa aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasi at ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Kristo ka siyan nagpakawanen nakat, di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika apo. Gloria iti Dios iti
ket ditoy daga kapya, kadagiti tattao na imbag ti panag naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukba banda ka daydaya, wenda ka agyaman kamken ka kapuiti na indaklan na dayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios na ilagitan ngari, Diyos Ama, aman nakabalilamin, ket sika apumia Jesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararami. Sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo nga inted kada kami, dagiti natanok apagpatulad tinasantuan a pamilya. Ipaayom mo ka di tatuladin mi daytoy a pamilya, babaen dagiti bertudes, arumbeng a maisanay iti uneg ti balay. Ket ti panagiinnayat, tapno maragpat minto asiraragsak dagiti agnanayon agungguna iti balay mo sa dilangit. Gapo ken Apo Mayso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Sirak. Inikkan ti Apo dagiti amma, iti pamalubos a mangituray kadagiti anak da, ket imbilin na kadagiti anak atong palenda dagiti inada. Nuraemem ti amam, na ikarumon dagiti basol mo, ket no dayawem ti inam, kasla agururnong ka iti adu a kinabaknang.
No raemem ti amam, paragsaken da kanto met dagiti anak mo. Ipangag ti Apo dagiti kararag mo. No tungpalem ti Apo, babaen ti panangdayaw mo iti amam, ken panangparagsak mo iti inam, ikan na kanto ti Diyos ti atiddog abiyag mo. Anak ko, taripatwem ni amam inton lakayen. Di mo ikan ti pagsakitan tinakem na, bayat ti panagbiag na. Man nakaawat ka, uray no agkabawen. Di mo tagibasiten ita, tanasalunat ka, ken kapigpigsaam. Dinto malipatan ti Apo ti ayat, nga impaay mo iti amam. Tumulong daytoy iti pannakaikaro dagiti basol mo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo, ken agbiag kas mayan nurot ti pagayatan na. Nagasat iti Apo kasmo. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo. Wen, nagasat dagiti agbiag kas mayan nurot ti pagayatan na. Lakamem to ti bunga ti nagbannugam, ket naragsak ken narangay kanto. Agbalinto ti asawam akas na bunga nga ubas iti balay mo. Agbalinto met dagiti anak mo akas narukbos nga ulibo iti likmot ti lamisaan mo. Nagasat itagbuteng iti Apo kasmo. Kastoy to ti panakabendisyon ti tao nga agtulnog iti Apo. Bendisyonan nakakuma ti Apo manipudsyon, ket makitam ti irarangay ti Jerusalem bayat ti panagbiag mo. Nagasat itagbuteng iti Apo kinagbiag akas mayan nurot pagayatan na. Ti maibasa, naadaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Da kayo dagiti tattao ti Diyos, inayat ken pinili na kayo akukwana. Ngarod, ikawasyo ti kinamanangaasi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, ken kinaanos. Agiin nanos ken agpipinakawan kayo, no adda pagkunaan ti maysa iti sabali. Masapol nga agpipinakawan kayo, akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat amang mamagsinggalot anaan-anay iti isu amin. Tital na nga ited ni Kristo ti agturay kuma kadagiti puso yo. Tadaytoy tinangawisan ti Diyos kada kayo iti maymaysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo. Agtalinaed kuma kadagiti puso yo ti mensahe ni Kristo iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta, anapno ti puso yo iti panagyaman iti Diyos. Ngarod, amin nga aramiden ken sauen yo, aramiden yo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Diyos Ama, babaen ken kuana. Babai, agtulnog kayo kadagiti asawa yo. Tadayta ti rebengyo nga aramiden akas Kristiyano. Lalaki, ayaten yo dagiti asawa yo, ket diyo rangranggasan ida. Anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo. Tadaytoy ti makay-ayo iti Diyos. Amma, diyo ruruden dagiti anak yo tapno dida maupay. Ti sao ti Apo. Magyaman tayo ti Diyos. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maititugin ka, Alleluia.
Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamit ken. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Demteng ti tiyempo, apa nagtungpal daw sa ken Maria ti seremonya ti pan nakadalos, kas mayan nurot itilinteg ni Moises. Impandangarod ti ubing ijay Jerusalem, tapno idanon da iti Apo, tanailanad itilinteg ti Apo. Maidaton iti Apo ti amin nga inauna a lalaki. Napandatap no idatagdamet ti sakripisyo kas mayan nurot ti linteg ti Apo. Sa nga pari sa pagaw, wenno dua nga urbon a kalapati. Adda idilakay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem, na imbag ken managbuteng iti Dios ket padpadaanan na ti pannakaisalakan ti Israel. Adda ken kuana ti Espiritu Santo. Impaltiing ken kuana ti Espiritu Santo adin tumatay agingga a makita na ti Kristo nga inkari ti Apo. Babaen ti panangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti nagannak ti ubing a Hesus ijay templo tapno aramiden da ken kuana ti bilin ti linteg. Sinakroy ni Simeon ti ubing ket dinaydayaw na ti Dios. Kenunana, ita tatinongpal mon ti karim o Apo, palubusa mo na pumusay as itatal natoy adipan mo. Nakita kon ti panangisalakan mo, nga insaganam iti imatang dagiti amin at tao. May sa asilaw amang lawag ka dagiti hintil, ken mangyeg ti dayaw iti ilim nga Israel. Nasdaaw dagiti nagannak iti ubing iti sinao ni Simeon maipapanken kuana. Binindisyonan ida ni Simeon. Pinili ti Dios daytoy nga ubing apakadadailan ken pakaisalakanan ti adu ti Israel. Kinunana ken Maria na ituding apagilasinan asopyaten to ti adu a tao. Iti kasta mailatakto dagiti nalimed a pampanunot da. Ket tapusom salputen to ti ladingit akas maysa anatadem a kampilan. Addamat may sa propeta abaket nga agnagan ana nga anak ni Fanuel iti tribo ni Aser. 7 atawen ang nagdennada iti asawa na, ket 80 ket 4 atawenen anabalo. Saan napimman panaw iti templo, aldaw rabii ang nagdaydayaw iti Dios. Nagayayunar ken nagkarkararag. Iti daydimet lang nga oras akaaddan ni Jesus ijay templo. Napan ni Ana ket nagyaman iti Dios sa nagsao may papan iti ubing kadagiti amin nga agururay ti panangsubbot ti Dios ti Jerusalem. Idi naarami den daw se ken Maria ti amin nga ipaannurot ti linteg ti Apo. Nagsublida ijay Galilea ti ilida a Nazaret. Dimmakkel ken pimmigsa ti ubing. Napnuan iti sirib ken adda ken kuana ti parabor ti Dios. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Piyesta ti Sagrada Familia, Holy Family. Kuna tayo naggasat daytoy a pamilya, apaya naawagan nga rod a Sagrada, na santuan, holy. Kadagiti pampamilya tayo, may bilang tayo nga tanga nasantuan, may bilang nga tanga sagrada. Sa bagay, ado kada tayo tinasanto di pamilya na, ngam ti saludsod. Sino kada kayo ti pamilya nga haan nga agap-apa, awan ti konflik, awan ti sakit tinakem, awan ti kasla, sino kada kayo ti adda ti perfecto a pamilya na? Ngawan sa mo tao ni Samula po Jesus. Oh, sino kada kayo tada perfecto pamilya na? Ngawan, ang kay madanagan. O resyak mo haan. Kaya na nga sa uwan, os to a pamilya dayta. Awan dito'y lubong ti perfecto a pamilya nga, awanan ti konflik, awanan ti sakit, awan problema, awan ti kurang, awan dito'y lubong. Addalat ta. Nya? Uray na niya kung kunatayo, uray ka no, agbalibaliktad tayo, ti pamilya tayo, adala ta pagkurangan na.
Adala ta pagkapsutan na, adala tariri na. Nya na ganan, adala ta adulat ta dagitayhan nga pagkurkurangan ti pamilya, adulat ta. Gapot ako na tayo, haan mo't apo ta, anya na ganan, kayat mi kumamot ti agbalin a perfect nga pamilya, dati kumamo awan ti agsusubang, awan ti ko, ti agkakaawatan kumaakanayon, sino nang ibaga kada kayo nga adda kas jay. Uri ni Apo Jesus haan, di pamilya da kita po San Jose, adda mo't handa nagkikinnaawatan. Malagip yun, di sa bali nga ebanghelyo, di 13 years old ni Apo Jesusen, napanda ijay templo, nakipiesta. Malagip yun niya. Di agawid da, anya napasamak. Ang mga father, anday tagat tadi yung payamaw. Anya napasamak, di agawid da, awan ni Apo Jesus nga kadwada niya, nagnagnada, talo nga aldaw. Gan ko na, sigurado gan ko na di jay. Siyempre, ti makimisa di templo ka, no lalaki laeng. Si damagan nga tamo ni Maria, ayan na ti anak mo. Ni, sikatiin ako nakanod da kanyam. Akin no lalaki nagkakatugaw kayo. Ayan na nga rod. Yung kadamagan kada kita kakabagyan. Di mat ko na di jay ibangilyo malagip yo. Yung kadamagan kada kita kakabagyan tayo no adadata. Pandakinita di balbalay da. Awan ladta ni Jesus, te anak me. Ay awam mo awam mo kasinsain. Awam mo kumare. Nagnada man ng talong aldaw na panijay. Sinublida na pukaw da di ubing. Kinapan di sumangpet da jay templon. Makikatkatugaw ka dagiti mamasirib. Dagiti pangay papadi panglakayan. Kanya ti kunada, nasdaaw dati sirib na. Kanya ti kunada ni Maria, ungot-mutan aday jay. Apay nga hamo nga ammo, nga agdandanag kamikin ni amam. Apay nga nagbati ka. No, kumano ni inang ko di jay ka na, natiriter at alapay wano na ingato tapidit. Ammo nga agdandanag kami. Nyati, suminasina ka. Di makasi kanyayo, jadanag yun mo. Ay, yung pagkatatawan mapukpok ang ubingan, hindi man umay ka makipiyastad ta ilig, intuno ka na adda maiyaw awan nga ubing, di man? So kung kunada kay at ikam ti plakar na ko mga rufo, abaya, ubog kunana. Natagamin kada gitawagan kada pictureem la iji Facebookan no mapukaw, di man? Akin anak na taoy. Da napukaw ita ni namulanglangan. Gaputan na panjiili jay nanang na, manot taon na. Talo upat. Napanjiili ginanang na hindi ko ang kasi natiam muna napan ijay nagtinga di na mulanglangan ko bumala sa jibantay ka nagtinga da ijayan hindi ko akin anak na ito ay piman tiam muna napan ijay ni nanang na panggayon jiili na pansa nga naggimatang ti agas ni DJ Manong na wano manang na di ubing iso nga DJ ket na nagdaras ka akin anak da ito ko nada ka ay ni ko nagpaspason tatan idi kani Apo Jesus apay awan hamo nga nagdandanag kami. Binirbirok da ka, kunana. Amoy tisong bat ni Apo Jesus. Don't you know that I should be in my Father's house? Kunana niya. Hanyo ka di nga amo nga masapol nga addaak iti balay ni amak. Ayay. Hanyo ka di nga amo nga masapol nga addaak diti balay ni amak. Handa na awatan apulos dayjay. Nagdubli man dayjayan. Kasano ti pa nagdubli na. Cleansing of the temple. Idi nagsubli ni Apo Jesus. 30 ay nya naganan nataenganen nakita na daglaklako ti pagaw ag supsupli baka kada dagitay datonan inablatan na dagiti baka imburang it na dagiti lamisaan anya ti kunana haan nyo apagbalinan atyendaan ti balay ni amak sino dato nga mangibaga nga ama na ti Dios ang dayayan kayat dan apatayon ti imbaga na nga ama na ti Dios kayat na nga sawan anak ti Diyos. Dinalusan na, namindwa nga imbaga na dayjay. Kinukit kitaan tayo ti pampamilya kakabsat. Kasjay magkanya tayo. Adda ore isuda, adda conflict. Ngam ti perfect family, haan nga pagapahaan ti conflict. Adda gamin dagiti tattao nga, no nagresiris di idea dan, amakin ina, ama anak, balasang nga anak no nagresiris di ideyan alag pon-ponto matan agkem-kem-kemeten ana mapakawanan han na ma jeng arod pride day jay haan nagresiris di jay idea yo napinpintas di imbaga na uray anak iso na ninanang mangisuro ka din ubingang ka
Ado pa iti kanam nga inna po. Pride mo't ani nanang dayayan. At damat idea mo di anak nga uray ubing, wano balasang wano baro. At damat idea na ano daddo mga usto. Kano daddo mga isugar ti paggapuan ka, aging gamutin nga may sa a conflict idea na abak la ti idea, apa mutten haan ako ma. Adda a conflict ti idea, good na adda conflict ti idea. Nga maan ang iso pag-aapaan. Kano daddo ma, dada nga pa nagkinaawatan ka Allah. Gura mo't aging gana ti panungpalanen, tangsit. Kinatangsit. Iso nga no ti pamilya, anya ti kunana, tapno agbalin nga nasaya at ti pamilya, anya ti kunana ti umon, may kadwang maibasa. Ikawusyo, kunana niya, ikawusyo ti kinamanang nga asi. Nagsaya at mo no dadduma, no di pamilya, no namayat dagi adal dagi ubing, no ammo dati manang nga asi, ammo dati agayat, di ubing, kayat na nga saon, naggapo di unag ti pamilya dayjay. Naggapo di unag ti pamilya dayjay. No ammo na ti manang nga asi ken managayat, ammo na ti makaawat ken mamakawan, naggapo di unag ti pamilya. Sorry no dadduma, no malfunction di tatang, amo yun dati adda ubing nga unroly ko ma, adda nasulpeng nga ubing, adda bastos nga ubi, adda bastos na ko mga ubing, mga total nga bastos, no dati adda bastos na, han na nga amo nga kaasyan ni kuana, maasyang ka, imbes nga marurod ka kuma, maasyang ka, apaya, madi dayjay training dayjay, pamilya. Madi di training di pamilya. Kanya ti kunana ikawusyo ti, kinamanang nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinaanos, kinasingpet. Kuna ni San Pablo, ti surat na kadagiti taga Kolosas. Ikawisyo dayjay, tapno, uray pa yun, adda agkam kamali, adda kinaamanang nga asi. Uray adda tumangsit, adda kinapakumbaba, tapno agbali na perfect dayjay. Pamilya, taawang nga rod ti perfect. Tatatao tayo, nga mabalin, no kaluban na, dagiti pagkapsutan. Kinagsayaat mo, no dadduma, uray no malfunction, di tatang kumanya. Uno nanang, adalat tamo dati mabirukan di ubing, nga kaslapan na kananang na. Either ni uncle, ni lola, ay ni auntie, ni lola, no tatang kumamot tayo agkurang, adda mo nabirukan na nga uncle na, lolong na, no di padi na, iso dati agtader nga kaspan nakaama, kanasaya at lahat na dadduma, at dalat na tumanor. Kaan lang at pamilya, iso dati kung kunana, adot extended families tayo. Hindi jay, mother, father, son, daughter niya. Hindi jay ti immediate family niya. Iso dati kuma, ti eskwelaan, tinasaya at agalad. Di pamilya, ti pagadawan, tinasaya at akababalin. Hoy, hasyabo di ka mo dumdum ngagngamain. Di eskwelahan ti paggapuan dagitoy nga ay di pagadala, di pamilya ti pagadalan dagitoy nga kababalin. Kuno awan ijay, sino ti ekspektaram nga mangisuro? Ijay ti eskwela, may sa nimestra nagaduda. Kas ano ti panang tutok na taubing mo? May sa dayay. May kadwa the extended families tayo. Anya dayjay, da uncle, da auntie, kaaruba, isugarod nga no dadduma, very dangerous, no dayjay isugarod nga adda sisa, malagip yung manan ti sisa, amuyo pay, maestra, awana, isugarod nga di sisa, buuan tayo, nga nasaya at nga agkakaaruba, tauray saya atem nga adalan di anak mo, no timang manggag na iji kaaruba ka, binabastos kada sinitik, maapektaran lat nga ro di ubing. Di mo kasi ti panursuro, di may mestra. Di mo mestra niya. Maadda nga ro di environment nga kuna tayo. Extended families mo ila dayjay. Anya pa nagda extended families tayo. Dayjay trabaho. Ano dadduma, dayjay trabaho, nagpintas kanya tayo Pilipino, kasla agbalin aka pamilyam. Di ka trabahoam ka, aging gananton nga iso ti kumari mon, iso kumpadre mon, naging nasidag kayon, at danyo nagkaawatan, agkumari iso damot agkagubatanan. Asya tumutin di pagdasalan na.
Dahiti simbahan tayo. Kadito'y kumaati, pakasuroan, baka sa pakaadawan tinasaya at asursuro, galad ti kinapakumbaba kinasingpot, ngam no di isuro mo, di jay mangidadaulo, wano di kadwamon ka, guraam. Si kalaang ti may salaka na mga bibiyangan da kita, hamo padpadiguan. Awan ti imbaga kada kayo hangkay ngagpadigo at, ibaga kagpadigo kayo, ngam dati hamo nga ikan ti ayuda, apaya, hamo nga kapamatyan. Anya mo data nga suro mo, no mangyag yung maisuro kanya, kung may dakto katosanan. Di kung kunakgarod nga, adda nag-medical mission ka, apa, sino ti awisan tayo, dagitay la katoliko, nangalalam ti panursurum akasta. Nagkuna akasta. Nagsakit da agasam amin haan aaputan no isuda gamin ka, isuda mo ilagamin ti awisan da, kaagbalin ka akasla kadakwada. Ayan na ta kina Kristyanom. Nga tila ikam ka dagajela, hay apo, sa bagay adukas jay, handa ka nga awisan nga agraap, gaputa, handa ka nga kapamatyan, ay niya mo dayta, pamilya daytoy, pagadawan tinasaya at agalad, dadtoy na ikawas. Namnamaen tayo dayta pamilya tayo, ang dagajay extended families dagitoy, nga ijay kuma, daytoy pamilya tayo, agbalin nga, balay ni ama, malagip yun na po Isus di ko nanawanan. Di pamilya tayo kuma, pagtaengan ti ama. Iso nga, ije ba? Ije unag tibalay tayo, pagtaengan nga tani Apo Diyos. Ije trabaho tayo, pamilya day ta, adda nga tani Apo Diyos. Ito'y simbahan tayo, pamilya nga taday ta, pagtaengan nga ti Diyos nga, addaan kinapakumbaba, kinamanang nga asi, kinaimbag, kinasingpet, kinaanos, adda nga tamari na. Awan, adda pagkapsutan tayo amin kakapsat, adu ti pagkurangan tayo ta, naparswa tayo garod nga, haan a perfect. Ngam, iti imperfections tayo, adda yagi kina, iwan di imperfections, despite our imperfections, mabalin tayo nga kaluban, dagiti pagkapsutan, tapno agbalin nga mabuo, nga nasaya at a pamilya. Kang runaan na launay, numampay nakapsot dagiti pampamilya tayo, dagiti Holy Family tuladen tayo kuna tayo. Ala ka adda ni Apo Jesus kunana. Napaya nga maawagan na Holy Family adda ni Apo Jesus. Kaan ang adda addalaeng ni Apo Jesus mga kastao. Iso garud da ibagbagana, agbalin nga na santon na pamilya no adda dagiti galad panursuro ni Apo Jesus. Iso dagiti imbaga ni San Pablo. Dati ni, dati imbagana, kinaanos, kinapakumbaba, kinamanang nga asi. Kunana mo tiyo mo nga maibasa ni Tobit, no respetwam, no dayawam ni amakin inam, umatiddog ta, biyag mo. No awan ay, so nga di jabi, hanaya nga bilin, may ka man nga bilin ti Diyos, dadayawam da amakin inam? May ka? 11, haan? Lolo, andam mo. Lolo. Nyati mo na? Siyak, ti Apo kin Diyos mo, awan sa baloy sa mo, dilaeng, si Siyak. May kadwa? Di kiramatan na baring-baring ti? May kalo? Remember to keep holy the Lord's? May kapat? Dayawam da? Ayun gayam malagip min father. Niya, ginko ko na magayam amo nga talaga. Isungar bilin ti Diyos dayay no adda pa nagdayo mo kada nang tata mo atidog ti biag mo. Kunana ngam no irorumam mo anusam kunana tatanapig sakapay anusam oray agkabawen. Nagrigat dagiti pamilya nga lumakay ken bumaketen na ikulasay dan. Nagsakit a panunutan nga addamot adda mo income dagiti anak. Ano daduma kay sumang dadael pay di apaya nagdadakkel mo dagitay kita da no daduma umadayo nidto nanang kintatang adda danto jeng agbibiyag nga dudua agkinkin nabawdan piman sinno ka siyak ti lakay mau into no bigat sinno ka ko na mo di lalaki siyak ti baka mo kakaasid ako nana ka uri agkabawon anusam. Nagsakit nga panunutin no daddo mga dayati na may nga maliplipatan ti family values. Datayo pay laki di mo iti Pilipinas adda kas jagam no daddo kurang dayay orasen. Kapamilya lata
Nagrigat mo di pamilya no daddo mga isuda mo laeng ti agsusubang. Adda na tangtangsit, adda na turturay, adda na agagom, agkakabsat nga agkakaawatan. Nagdagsen mga panunutan nga no daduma ka dayjay apaya anya nga tati kurang na awang garod ni dayjay addamot kadagiti daduma nga membro tigalad ni apoy nga ibagbagana ditoy kinamanang nga asi kada kinamana gayat kada kinaimbag ngam no addalata mo dagiti daduma nga sabali nagyan ti puso da kada utek da nagsaki mga panunutan ka pamilya kayo pamilya kay garod isugar nga ko na nga maawagan a pamilya. Kung mampay kas kakabsat, ala ure da pagkapsutan ti pamilya tayo, tapno agbalin an na santuan, pastreken ni Apo Jesus. Umuna ka addaak, panagkararag, maikadwa, dagiti galad, nga ibagbaga ni Apo Jesus, masapul nga ibiyag. Nagmayat nga rin ti panangibagan ni Kwan Ikawisyo, ikawis, kinaman ang asi, kinaimbag, adda ka di imbag pamilya, kinapakumbaba, pride nga min ti mang paapa ti pamilya. Pride. Diyos ko, kaday nga pride. Numalako-lako mati pride, ba nang dan. Kinasingpet. Kinasingpet. Kinaanos. Kada di pamilya tayo, iti kunatayon, masapol nga iso ti pagadawan, tinasaya at agalad. Kano makitam di pala ang maysa nga nagrigat di pamilya nga buo kay nga pamilya dimpay mo ornos ta pamilya bumibibiyang ka pamilya ti akin pampamilya ornosom pay nga umunaa pasantum pay nga umunaa sakan tumakibiyang nangruna dagiti man nakibiyang ti isabali a pamilya dagiti magket awan ti araramiden na nga naimbag. Dagiti kritik ti dadduma nga nasaya at di naggapuan na awang maramid na nga naimbag iso nga agkurang di pamilya na nga dadaulanan mapampay ti sabalin kakaasi dagito yan yung nga kagura ida kakaasi da apaya kurang di pan nakaiyadal ti galad ita nga pamilya hala kakabsat da kayo nga pampamilyang adda ditoy congratulations nagsaya at nga kitaan nga ro di may sa pamilya nga umaegdaydayo kini Apo Dios ibiyag yu day tagalad numan pa adda nga pa nagkikinnaawatan subadan nyo ti galad ti kinapakumbaba nadda tumangsit agi innanos nadda nagkamali agpipin na kawan no adda mapukpukaw berukem isublim kin ni Apo Dios dayjay mo lang ti kasapulan na tapno agbalin gano addan ni Apo Jesus dita nga pamilya maawagang ka at tinasantuan nga pamilya pagadalan ti nasayaat nga galad pagadalan ti kinasanto nasanto a pamilya tarigagayan tay kuma uray pay narigat ngem mabalin nga aramidan adu a sakripisyo ngem iso ti agbalin a pudno ala no piyesta ti nasanto na pamilya isarek yun ni Apo Jesus piyesta tayo met a pampamilya piyesta tayo met a pampamilya. Padayak-yak tayo ti mamati ak iti may Ama aman nakabalin amin, anamarsway ti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti may sa nga apuan Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw, nagtao di ti silaw, napaypay sa Diyos sa nagtao, tinapaypay sa Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmadlaing iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapos sa dilangit, kat nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet na ilan sa iti krus, gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, immuli sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umayto manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, kat pagrokbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas
mamati ak mati iglesia may maysa, Santa, Katolika, Kinapostolika, ipadoyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnama at ti panagungar dagiti natay, kan ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kas may sa pamilya, anabukel ti ayat, ken agrokbab ti nasanton a pamilya, da Apo Santa Maria San Jose ken Apo Jesus, intay agkay sa amang ipeksa kadagiti kasapulan tayo ket kuna tayo, Apo timudem ti kararag ti pamilyam. Apo timudim ti kararag ti pamilyami. Apo Jesus a Kristo, ngagnanayon a padi, itultuloy mo a pasantuen ni Francisco a Santo Papa mi. Dagiti obispo, papadi ken religyoso, ken amin nga agsaksakripisyo, iti panakaisaknap tinaimbag a damag. Dawaten mi ken kaapo, Apo timudim ti kararag ti pamilya. Apo Jesus a pagwadan tinapudno a panagserbi, ikam tinananay a grasya ti panagsingpet, ken awan mulit a panagserbi dagiti mangidadaulo kada kami iti gobyerno, tapno mariknami ti bara ti kapya iti aglawlaw mi. Dawaten mi ken kaapo. Apo timudim ti kararag ti pamilya. Apo Jesus at tinapay a naggapu sa dilangit, pinagtitimpuyog mo dagiti amin a mamati kengka. Taraunan na kami, babaen ti saom, ket pabarwen na kami iti panagkararag mi, panagserbi ken panagayat mi kadagiti kakabsat mi. Dawaten mi kengka Apo. Apo timudim ti kararag ti pamilya. Apo Jesus a Kristo, nga ubbog ti salunat, tarabayem dagiti agsagsagaba, gapu kadagiti na duma-duma akita ti sakit, ket ited mo kadakwada ti bileg ti pakinakem, tapno saan da kuma nga maupupay nga agdayaw kengka. Dawaten mi kengka Apo. Apo timudim ti kararag ti pamilya. Apo Jesus a Kristo, anatay ngem nagungar gapu kada kami. Ipaay mo tinamnama kada kami at taom, tamaragpat minto met tibiyag, ngagnanayon, ket awatemon dita pagariam, dagiti kakabagyan mi, ngayon unan ngemda kami. Dawaten mi keng kaapo. Apo timudim ti kararag ti pamilya. Agulimek tayon tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggap. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Tayo mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Iraman tayo mati, special intention di panagkasangay ni Edgar Dominic Pre. Dawatin mi ken kaapo, Apo timudem ti kararag ti pamilyam, Apo Meso Kristo pinagbalin mo tinasantuan a pamilya, kas pagsarmingan, tinapudpudno a panagayat ti uneg ti pagtaengan, ipaay mo kadi, ama ibiyag dagiti kaming ti pamilyami, tinasgad unay nga ayat mo kada kami, dawatin mi daytoy, iti ama itinagan mo, sika makipagbiag ken makipagari kan kuana, ken ti Espiritu Santo. Amen. Amen. Amin, o Apo, nga insagot mo, ngam ay kenrigat, wen amin ko, umay ko idatun, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy amisa a pagyaman, apoy awat minanumo adaton,
pay kumatadda ka ikarian, nga umawat ti bagi kendarang. Bunga ti banno ken linget mi, idatun mi taltar hanap nuan sudi, amin naragsak ladingit mi, ikay sami ken ka, o Diyos na bumi. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo. Makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadag iti daton kadagita imam, ket may paayo pakaydayawan, ken pakaygloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Idaton mi kan kaapo ti sakripisyo a pagsupapak mi kadagiti basbasol mi, ket dawaten mi tababaen ti panangibaba et ti berhen nga ina ti Dios. Ket ni pay met Apo San Jose, ibuangay mo kada sila lagda dagiti pamilya mi iti sidong ti ayat mo ken kapyam gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka, Itag-ayo dagita puspuso yo. kadadanan sa tagay ti Apo, Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. may karigit rumbeng. Pudno unay amay ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo iti misteryo ti Pasko ti pannakayanak na, nagparang akas tao ket makita, no pay kas Dios saan a makita. Iso nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, ngem impas ngay ni Berhen Maria iti umiso a tiyempo, pinagkaysana ti namarswa ken ti parswa, tapno iti sidong na pabangunen na dagiti na idasay, ket isubli na iti sangalubungan, ti kinaimbag na nga kasigudan, ket ayaban na ati tao anapukaw, ket iturong na iti nailangitan a pagarian, anan sata makipagragsak kami kadagiti amin nga angheles ket konami. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa, ti langit ken daga, napno ti pagaydaydayawam, husanay ti kangatwan, maraydayaw, ti umay tinagan ti Apo, husanay ti kangatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaan nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik isa may yawat to amay paay kada kayo. Hastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag.
Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinim ka panagungar, inakam minsalakan si kanan nubuti sa nga lubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katempay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakirano iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket parairayem ti ayat na Diosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatum kad iday ti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto keneng gasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo diridaga akas sa dilangit. Item kadakam tal daw ito'y tikanin mi ti patinayon ngal daw, pakawanin met ti basul mi akas met pamakawal mi, ti basul lagiti nakabasul kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka na kam ket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaan ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray, ti panakabalin kindayaw, tengan layong dintog sarday. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak, ti tedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasul ti lumong kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasul ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasul ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, hindi may salay nga sa mapaimbag ti kararwa.
nagayat ko kada kayo ti katan-o kan nga ayat nga ipakita ti tao isut panangited na tibiyag na para kadagiti gagayem na agiinayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo Sagun iti gagayem ko no tungpalen nyo tibilin ko saanen nga adipen ti awag ko taimpa kamuk ti ama kada kayo agiinayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo saan na kayo nang pili kanyak no di ketyak tinang pili kada kayo dinutukan kayo ngagbungay tiado ket manayon kuma ti bungayo agiinayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo Kumararag tayo. Manang nga asi nga ama, ipaim mo kadi, tada kami at naraunam, kadagiti tinailangitan na sakramentom, tuladen mi akan kanayon tinasantuan a pamilyam, iti kasta, kalpasan, ti panagrigrigat mi dito'y daga, makikadwa kam to ti pamilyam, ti agnanayon sa dilangit, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Kararag nga agpaay iti pamilya, o apo, daydayawin mi tinagan mo, gapo ti panangibaon mo at ititimma o nga anak mo, ang makipaset iti pamilya, tapno ti panakipagbiagda, mapadasan damet dagiti pakariribukan ken pakaragsakan da. Apo dawatin mi ta salwadam ken aywanam kadi dagiti apam pamilya, tapno babaen ti bilag ti grasyam. Mananam dagiti kamkaming da, ti kinasaliwanwan, amang tagikwa, ti di magatadan asagot na kapyam, ken ti sibibiyag asimbaan na pagtaengan, may parangarang dati gloria, iti sa nga lubungan, madawatin mi daytoy, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen.
Ti Apo at dako mga kada kayo. Kasta kumamit Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Magyaman tayo ti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Dios tayo kinayat, atungal daw tinaglabas kanya, ngem day tuyen timang tet pudno aragsa.